Bukannya dumrang-dumreng, Bang. Jadi bagaimana, Bang? Bang, beli beras ketan di Kebayoran. Beras ketan enaknya dibikin tape. Eh, ada apa rame-rame di depan? Nih Bang, rombongan Bang Alif dan keluarga baru sampai. Rombongan Bang Alif dan Besan baru nyampe. Baru sampai, Bang. Kalau emangnya beras ketan dibikinin tape. Tibalannya Uli bikinnya pakai Eh, air. kalau emang itu rombongan Besan baru nyampe. Tolong Bang, jangan pakai lama, tolong dah bukain pintu. Bang, saya di sini bukan lantaran jadi security. Nah terus bagaimana? Saya di sini lantaran saya mau ngisi acara di sini, juragan saya punya hajat. Ya terus bagaimana Bang Alif ini, Bang? Bang, makan buah kenari jadi telur sama biji-bijinya. Iya. Kalau juragan abang dia datang kemari, saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Abang mau tahu? Mau ngapain di sini? Makanan udah banyak, lu mau sarapan? Alhamdulillah Bang, bicara makan mah kita mah udah Bang Alif ya. Lah kenapa Bang Alif? Lah kakak Haji ini. Ini kita kemarin udah pada tahu belum ini kira-kira Bang Alif ya? Oh Bang, harusnya udah tahu. Tapi karena juragan muda ada yang bertegas aja, Bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, pasti ada yang matahari. Maksudnya? Lah kalau bukan antara Ko Helen di dalam, kalau bakalan Bang Alif dan rombongan datang Singkat kemari. padat jelas aja. Ko Helen, Bang, Ko Helen. Buat tegasin sekarang ini ada juga. Ada Ko Helen. Iya, Jangan Mas. masuk nyebut nama atau Ko Helen. Kenapa? Ko Helen tuh security cewek Helen. Lah, Iya. terus? Nah, tukang make up Helen. Nah, Iya, sama lagi diungkap sama babanya. Oh jadi ada tiga. Ada tiga. Bang Alif, kalau dari tiga mah kita udah pasti nih kriteria Bang Alif yang nomor berapa, Bang Alif? Nomor 3 tuh Bang, yang akan diungkap. Udah kagak bisa jawab, dia bingung udah. Yang tiga. Dan nomor 3. Yang lagi diungkap sama babanya. Kagak salah. Eh, tolong tegasin sama juragannya Bang Alif. Iya. Kagak salah Bang Alif beli lemari, tapi saya rusak daun kuncinya. Nah. Kagak salah Bang Alif dia datang kembali, tapi saya tuh. Wah, yang udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Oh, kan. Hey, hey, hey! Boy! Jalan bro. Hey, Helen Bakery! Yes. Eh, juragan dulu tanya yang muda namanya siapa? Oh iya, belum makan, malu, malu aja lu. Eh, sama O, beta belum makan. Belum makan. Kalau udah makan, Baru. Siapa? Helen Bakery. Belum makan. Helen Bakery. Hey, Bang, kagak gampang dapetin mantan saya. Oh, mantan lu. Iya, Mantan lu. iya Eh, mantan. lu lihat tuh Bang Haji. Apa? Mantan lu. Gitu. Mantan lu. Apa? Hei, udah berapa banyak surat yang udah gua kasih ke Mpok Helen? Oh, Surat cinta. Surat, Surat cinta. surat tagihan listrik. Nah, lu orang PLN kali bro. Lah jadi bagaimana? Udah ada yang punya? Oh, udah lu Wah, tegesin. kita terus langsung aja deh ya. Tuh, Bang. Oh, cek ah. Cek. Eh, Gua aja udah begini. Buset. Nah, kita pertegas aja Bang ya. Cerucuk kuburan Cina berubah muslim Bang Alif yang ngajiin. Maksudnya, Biar kata boleh ada yang punya, ini juga Bang Alif yang bakal jadiin. Bang Ali mau minta Jadi besi keras. Hah? Besi Emang keras. di rumahnya kagak ada cantik-cantik yang boto-boto. Bang, kalau bicara perempuan di rumah Bang Alif beribu-ribu ngantri sama Bang Alif. Waduh. Tapi karena cinta sudah melekat di Ko Helen, gimana Bang Alif kagak bisa kemana-mana udah Bang? Oh, namanya cinta udah ketekuk. Udah ketekuk, Hah? ketekuk udah. Eh, anak monyet diam di atas bangku. Mana monyetnya? Lu ulangin, lu ulangin. Lu pinggiran. Barangan lu. Lu pakai pinggiran, jadi gua nggak salah nunjuk begitu. Jadi bagaimana? Eh, anak monyet diam di atas bangku. Hai. Lu jangan kalau udah. Gua ganti jadi anak monyet, bahaya banget ya lu. Eh, anak kodok diam di atas bangku. Ah. Kalau tanggal 1. Iya. Bang Alif kalau mau dipungut jadi mantu. Nih, bongkar gua punya palang pintu. Oh, buka palang pintu. Ah, kudu. Lah bagaimana namanya palang pintu, Bang? Mau tahu? Mau tahu? Eh, kuda lumping dari Tangerang jadi bicara mantu menantu. Iya. Masa kuping terang-terang ada bindung lu jago-jago gua satu persatu. Tunjukin Bang kemaluannya. Eh, lu udah jelek lu, budak lagi. Lah iya emang mau pendek. Udah dari, jangan so jaim banget lu, Rip. Ayam SD yang disepu. Warna-warni dong. Nah, Dingin. dingin. Iya, balik AC. Biasa main ngaplak di dalam gedung lu berdingin. Ya. Ngomong bule, beranak bule, mandinya di kali Semanan. Ini lu lirik boleh lu pandang boleh, lu lihat lu punya permainan. Tunjukin dah kemaluan lu. Buset jangan. Oh gitu. Nggak punya pantun Belanda ya. Udah. Gua nengok dia berhenti. Gua nengok. Bentar dulu, ini lagu enak, lamaan dikit nggak apa? Ya, bukan masalah lagu enaknya, gua udah dingin banget ini. Tuh, ada lu. Oh jadi kita masuk ke Nusa Palang Pintu. Udah ada yang begitu. Bang ikan bawal pinggir kali, abang jual termasuk ayam beli. Bintang sawan-awan hitungin beribu satu, berapa banyak apa punya jagoan? Jagoan Bang Arif yang bakal ngadepin adu beratu. Coba lah gua. Oh, Ben. Gua request lagunya gugur bunga. Iya. Mampus sekali. Bang, jadi kalau masuk sini kudu bisa silat. Kudu. Kudu punya namanya palang pintu. Palang kereta bang kayak gigitin. Oh. Kalau emang mau lebih gitu, apa mana bakal gua ribet banget. Bang, foto bang. Gaya udah bawa bedek banget. Ditabuh. Iya. Bak bak bak. Kan yang kayak viral-viral tuh yang begini nih. Itu celos keti. Celos keti itu. Kalau ini apa-apa itu begini. Jangan itu yang orang step begini. Eh! Oh. Eh, cukup. Orang Jawa mah demen banget tuh dia itu di apa namanya di udak-udak. Lo bagaimana Bang? Nah, ya udah. Tinggal pilih mau yang mana aja puternya, gua hadapin. Abang ketawa aja abang nggak? Gua diketawain mulu. Gua potong bayaran dulu. Lah, emang udah dibayar? Lu dibayar gas-gas amat, Win. Pelan-pelan aja. Bayar. Belum. Mana? Motor gua nggak ada bensin. Ini ibarat umpama udah ditransfer tadi pakai kiris. Apa? Keris, keris, keris. Gua nggak bisa ngomong kiris. Nggak tuh bisa. Contoh. Sakit deh ngomong. Hei, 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 tayo. Lantas, Gua mau nganterin Bang Ali masuk ke dalam. hei, berisik. Berisik. Apa lagi? Nggak mau, gua nggak bakal kamar ya. Hei, lari pagi. Romang ayam bang. Nah, lagian lu begitu. Lalu jadi kenapa jadi lomba-lomba ya? Buset terlalu lama. Oh. Lu udah biarin Bang Ali duduk di pelaminan. Hei, pelamинannya gua bong. Lah galak banget lu. Gua jago bayar. Gua dudukin di ambal. Ambalnya gua bulu. Ubin. Ubinnya gua bobok. Mau kemana? Pulang, ya pulang. Barangannya gua mau pulang. Lah. Nikah belum kan? Lu mau ngapain? Nyari. Gua masukin ke dalam Tapi itu nggak bisa-bisa dikata. Pin, lapar Pin. Nyari mau ngapain? Hei, Iya. mau ngapain jadi gua nyari? Oh, begitu. Gua bilang, gua jago dibayar. Oh begitu. Nyari buat ngalang-ngalangin. Eh, bisa gua jalan ya. Ya, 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 ya. Ya, gua dipotong. Ayam. Emang lu udah jago? Awas. Bang, jalan-jalan di pinggir rawa. Ada lubang mulut biar gua kencingin. Maksud lu? Di sini lu jangan jago jadi jawara. Iya. Nih lubang hidung lu gua kencingin. Pesing. Mau. Tung tung ada anak kecil nonton Gatot Kaca. Eh hidung lu bertiga udah gede udah kayak rem becak. Namanya juga tiga-tiganya hidung Pinocchio. Bang deh, jangan lama-lama. Lah apa? Pok kami ame belalang kupu-kupu, tepuk tangan biar rame ini dua jago jadi. Ya! Apa? Kalau sarung udah di pinggang gua, kagak muat. Kenapa? Gua kesemutan. Kagak muat, kagak muat. Bang. Kaki mana, kaki mana, kaki. Bang, tolongin ditarik si kambing. Tangan lu yang mana? Tangan Ini. Oh, itu juga ada tangan. Gua punya abang gila. Turunin lagi. Tanggung gua. Lu kan takut sama gua. Ntar lu bungap. Bukan. Tuh udah tuh. Eh. Kita ditonton di luar negeri lu. Mana? Tuh ada bule. Hah? Lu kan takut sama gua? Hei! Hah? Gua nggak ada takutnya sama orang. Gua abang ipar lu goblok. Nguang, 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 nguang. Bang Haji, Ya. Bang Haji, nasihat saya, saya digampar ini. Ya, kok mau apa-apa? Saya dapat problemnya, gampar gocap. Udah, kalau saya sombong. Tuh, dipikirin lu. Jangan Gampar lagi dah cepet. Jangan disebut. Udah tahu duit apaan? Bilang, duit yatim. Eh, bapak gua mau ngaku masih ada. Emang gocap bapak gua suruh. Hei, gocap gua ngambil. Apaan? Gua ngambil cepet. Emang ada? Tanggung. Gak ada lagi. Nggak ada lagi. Ntar, pokoknya pengantin lagi rokok. Oh, ngambil duit. Enggak, gatel. Bang Haji lagi mikirin. Mikirin apaan? Bikin bayar sewa gedung. Tunggu. Jangan begitu. Jauh-jauh dari Kelapa Dua. Lunas, sudah lunas, tenang aja. Lu mau pantun sama kok lain? Ini hari sepatu jadi bukan jadi. Eh bang, di kantong tiga jagoan harus kembalian dari warung. Laka-laka lu boleh kayak jagoan muka lu kayak kandang burung. Wow, rayaku. Kanan tembok, kiri tembok. Tembok satu gerobak jebol. Laga-laga udah goblok, udah kayak tebakan ngompol. Bus, bis mangan dulu. Belum, Bis mangan. belum. Sama saya juga burung. Hah? Apaan kan dia burung. Eh burung. Hah? Jangan lama-lama. Iya, Bang, iya. kulit yang kulit tidak kulit kerang dalam malu kebanyakan ngomong kebanyakan banyak tunjuk gede. Wes. Mi, lu jatuh. Sakit, Jatuh. sakit, Tetan. Sakit. Ya, mangga sakit. Lu jatuh. Hei. Sakit, mangga. Jatuh. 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 Mangga jatuh mahal. Buah setan. Hah? Kan gua orang. Jangan dipungut, gua aja mungut. Lawan. Ada lagi? Banyak. Hah? Banyak. Berapa RP? Eh, ini berantem boleh nggak sih? Weh, jujur aja. Gua tadi berantem sama orang. Sekarang gua jadi Afrika. Udah gua nggak mau. Udah sana, gua udah dingin. Gua pakai jaket kagak boleh. Kagak biasa kena AC gua, ucus gua kaget ini. Hei, tawa aja pada. Apa kamu? Lu ganteng banget deh. Hah? Lu ganteng banget. Lah gua, lu kagak tahu gua emang siapa? Pokoknya mesem-mesem belum pokoknya toh. Masa Allah kok ini pantas wae. Nah, makanya Luri cepet banget Luri. Kayak ini sasaban apa? Bang, ntar malam-malam minggu banyak orang pergi liburan. Gua gojek. Bodoh amat. Nih, kemohon Bang Alif jangan suka lu ganggu. Bergerak dikit gua bobos lu untuk comberan. Ini namanya sama gua. Ya Alif, Bak, tak, sa. Lu Alif, dia Alif. Beda jauh, bener bagaikan langit sama bumi. Berarti Bang L sama L apa Buset susah kentut. Eh, laperin. Mat, lu jangan kurang ajar banget, Mat. Emang perut gua lagi membek aja. Bang, bang merah banyak ininya, roblong banyak berdawinya. Ya. Baju merah bersih gua nggak perlu tahu siapa namanya, bergerak dikit gua patain gua nih tadi. Buktiin. Lah, dulu gua nabut. Masya Allah, khair. tembak dua-duanya ribet gua. Ayo nih. Les, wet, wet, wet. Les, Ayo. ngap gua. Wet. Ah, ini gua pukul kagak bisa makan lu. Mau. Lah bagaimana mau bisa makan belum dibayar? Tahu kenanya lagi. Nih, udah enggak? Wet, les. Ada ini kalau gua sodok. Tulus kobra nyari ular. Eh, salah. Tulus kobra nyari telur nih. Makan kayak orang aja bisa kadang-kadang sih perutnya gua. Bagian ayo. Minying dah sekalian. Nih, Les, les. ada nih. Nih, Nih, wet, les. Wet, les, wet, wet, les. Wet, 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 No, no. Ya Allah. Lu kan sama gua boncengan. Ngapa gua yang lu hantar? Lu orang doang. Pegangin. Emosi gua. Pegangin. Lu sekalian aja. Orang lu begitu. Wah, kita merasa paling tolol nih. Orang yang kawin, gua yang berantem. Lu dibayar ya, Kang? Mana sampai sekarang belum? Pikirin doang. Iya. Gua lah perlu pikirin kagak bakal kenyang. Ya udah, lu main dulu. Rewel amat. Awas. Tong, tong, Awas diri. tong. Jangan situ. Jangan situ. Awas, awas. Ribet. Awas. Tawa mulu. Awas. Aik. Awas. Hah, wet, gas. Ais. Wih, wih, wih. Gua udah empat wih, wih. Kasih musik biar rame. Musik. Hei! Ya. Allah. Gua kata apa? Jangan ngambil sendal orang. Lu jadi begini kan? Bantu anginnya. Nah, ini kagak ngerti. Di belakang ngerti. Di belakang ngerti. Udah doang ngerti. Pagi-pagi doang jalan. Gua mau main lagi ya. Kenapa pot-potan gua kedinginan. Keringat gua sampai jadi batu es. Gak bagus. Kentut. Bang, bagaimana bang? Abang punya jago udah kalah semua. Bang Arif dan Romang udah boleh masuk bang? Pesan juragan saya cuma satu bang. Ah. Mangga bukan sembarang mangga, mangga yang satu tolong petikin. Iya. Juragan ayah bangga bukan sembarang mangga, calon mantu seperti Bang Alif yang diharap-harapin. Alan wassalam Bang Alif bersama rombongan. Baik Bapak dan Ibu, ini adalah sebelum kita untuk menyambut kehadiran dari calon mempelai pria pada hari ini. Kami mohon untuk dapat menunggu sebentar. Setelah ini kita akan persilakan untuk Ibunda tercinta memberikan seserahan terlebih dahulu Ibu sebagai tanda terima kasih atas diberikannya waktu dan perkenan.